Khai le, Zomite i omna ci dah hiam, kik zel hi a, tuni i thuthak gen dingte bel tampi a nin cin maw. Tua lian, tua lian cih focus na lian om loh ding hangin ah, na ngai leu cin kisik tuan lo ding hi uh teh ci om ding hi. Hi na, kei ci mai ni mate, ka audience, ka fan pen Zogam lam ka lam pan tam mai cia Kawlgam thu pen hel pian veve ding. Hi na, Chin State gam vai zong tua bang dinmun ciang ci tawm zong hel ding, a tuamtuam Kawlgam vai le leitung vaite zong tawm helna nei nin hoih tak na ngai hamtang leu cin ah lunggulh ing. Tua ciang a, khenkhat thungaite in ah news pen tom lua hi, a sau thei thei bawl in ci a ciang a ken zong tawm khat a sau pian a hong hanciam ning ei maw. A hun pen tam lua hi lo napi in a hiang no teng mahmah, nong thapiakna uh le kong deihsak luatna mahmah tawh gen thei zahzah maw, gen thei zahzah a sau thei a hong hi ning aw. Bonus ci masa ni, a masa i gen ding pen India gam ah pen bang vai om ahi tam no na thei kha uh a, kei bang bel tam theih kha khang in ah, mipite in lungphona va nei in ah, Wake Up UNHCR India ci kei maw, koi ve lampi teng a maw, mipi teng in tua pen tu laitak lungphona, amau i lunggulh pulakna bang teng ahi diam, UN pen bang hang hi ci lawmlawm hiam, cih khawng ahi zong e, a tuamtuam tua pen va nei uh in ah, hih UN vai zong pen ei lamet bang het lo na hi dan hi. Khenkhat, ka zakna khat a bang bang ci gen hiam cih leh, ko UN pen kum 10 bang ngak hi ung ci. Tua pen koi a ngak uh hiam cih leh Delhi ahi na. Ken tua leh kum bangzah na ngak lai uh tam ka cih leh, ka ngak tan ding uh kithei kei. UN ngak pen bel lamet bei huai sa mahmah mai ing hong ci in, amau tu dong mah ngak lai. Tuni tan dong mah ngak lai hi na. Tun bel Pasian thupha tawh nek le dawn ding om zaw deuh ta in lungdam, nidang lai hi leh bel lam ngei khawng a kitung hi na. Mi i kawpi lum paih, ei Zomi pau in ah ankam lum i ci dia, Mang kam a garbage i cihte mate, tuate i a hawng paih na ngen tawm in ah a kine hi na, tate bang hehpih huai kisa lua a kin ngam lo liang hi. UN ngak bel mulmal kei, hong a ngak thak ding mite khawng bang hi leh bel a hih theih nak leh sum nei hi ding, nek le dawn patau lo ding khawng hi leh bek lemsa ing ci na. Ken zong hisa kai ve, tun tua dan a khenkhat tampi tak pen a nuntak a siat la om ci ni. Ahi hang a bel, nia mi tampi tak tu hun ciang hi leh bel khenkhatte in ah sum hau le luai ciang a hun bei veve, Kawlgam hun siat tawh ci na, UN ngak kawm a tate khawng uh Lai Siangtho sang kah, tawm gen to vet lai leng mate, Lai Siangtho sang a kah sungah pen a UN pen pai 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 ngak ngak, tua khit ciang a, update a kul ciang a Delhi ah va pai kik in ah, ciang a sang ah va lut kik ci na, khenkhat mihaute in ah tu hun ah hun bei veve cih tawh UN khawng mah ngak in ah tua kawm mah sang kum 3 kum 4 ai bang manman cih pawlkhat khenkhat om. Ahi hang a haksate a ding a bel UN tawh nuntakna ngah zong ding, UN ngak lian a om ding cih pen bel thubaih het loh khat hi na. Tua tawh kizom a bang vai teng bang thu teng om ahi diam en theihpih bal lo in, a thei kha nom vua leh kikum ni, comment ang gelh uh la. Wake Up UNHCR India ci lungphona nei kei. Tua bek tham lo Mali lam khawng zong a kibang mah. Tun khenkhatte a kamphate i ci diam, Pasian thupha sang i ci ding maw le, gen dan lem gei mate. In ah kum 2 kum 3 a gam nih gam thumna a tung zia om. Khenkhatte ciang a lah tu dong mah kum 4 kum 5 ngak, kum 10 bang a ngak zong om, kum 10 phialphial a ngak zong om, kum 5 a ngak om. Pawlkhatte bang kum 11, kum 15 nangin zong om thei. Sawtpi tak a ngak om in ah, ahi hang a ngah lo mah om veve. Hi na, hih UN vai bang pen vai sia mahmah i cih theihsa ci ni. Tua bek tham lo tu lam ciang bang hi leh Donald Trump in ah Kawlgam mite khak ta lailai. Tua bek tham lo Kawlgam mi bek ahi lo, refugee te nangen zong pen hong khaksak ta sawnsawn ahih ciang a poi lua mahmah hi na. A bangbang hi leh UN ngak a om mate, Mali lam ahi a, India ahi zong koi tuamtuam ah, Vietnam khawng ah zong kiom thei ci ni maw. Vietnam khawng ah pen lai lam tawh i zau hiam maw. Ok, i omna munmun ah Zomite, i sepna munmun ah Topa'n hong daupaipih hen la, pausiat ci lo, galtai, refugee, ahih kei leh UN ngak a omte Topa'n lam a manlang penpen in hong honsak hen ci-in ah thu kingetsak nuam hang maw. Ok, a nihna dingin ah, a bonus nihna hi ei, chocolate mum nihna dingin ah, hih i Zogam i ci diam, Mikang kam in ah i Chin State sunga kibuaina, khat le khat, tribal khat le khat ci ding maw, gam deih mana kikapna hanga galtai pen tun Mizoram ah 5000 kim bang pha ding hi ta ci. Tua pen i cihnopna tutung a thak buaina hong pian cianga a tai pen i genna 5000 val hi na, a masa tua ma cianga a taite hi lo, tua ma cianga a tai bang bel tampi tak pha khin ta. Mizoram kumpi nangen pen mudah mahmah ta ci pen i veka i theihsa hi na. Tuna gen mai ni mate, CNDF le CDF Hualngo ramte kibuaina pana galtai pen 5000 kim bang a pha ta hi na. Tutak a dinmun uh la hoih vet lo. Khawl sawm pak lo uh a nih vua. Amau uh pen sotsa ai cianga a tawp dong a zomsuak nuam pian uh tawh kibang. A genna uh bang khenkhat ah sabuai tungah, sabuai i cihte thu kikum a maw, kikup khop ding, thu kikum a galvai kilemna bawl ding, peace neih ding pen hi thei nawn lo hi a ci zong khenkhat om in, amau lamte kam pana i zakkhiat zong om zeuhzeuh ta in ah, amau i a bupa uh i ci mai dia maw, Salai Peter Thang, CNDF makai bangin ah do or die, sem ding maw, si ding, i gam la ding maw, en pia ding, ahih kei leh i gam la lo dingin ei nasem danga buaibuai dingin ah si ding ci ai ve maw. Ok, tua pen a bonus ci ni in ah, tha nong piaksak taktak pen lungdam maw. Tun zana subscribe kong nget leh tun 100 kim bangmah na khang lua, na khang to kik in ah lungdam mahmah. Like, comment no muh ziate hong gelh unla, subscribe a mek nai lote in hong mek tangtang leu cin lunggulh mahmah. Tua ciang khat kong thum nop pen, video i bawl ciang a nuai ah nang pen tua lampang hi teh, tua ci hi teh, ci dan in ah zun ko ek ko in kiko kei ni Zomite. Bang hang hiam cih leh en i nu i pate i ci mai dia mate, thu kan zo lo i ci dia, thu ngaih nuam a sa, ahih kei leh lai a sim zo lote ading khualna tawh i theih sunsuah, i hun neih sun pia a thu hong kigen hi in ah, tua lampang, tua lam lek a thu gen, tua lam gum, tua saih bek cih dan hi lo aite mate. A zenzen a ZRA thu kong gen leh tua hong hi ding, PDF thu kong gen leh tua hong hi ding. Tua cianga tua lam pang luate, tua lam tu luate cih dan om lo in ah, muhzia khawng kaikhawm, ngaihsutnate gawmkhawm in ah hong hawmkhia hi in ah, kei ngaihsutna le nang ngaihsutna zong kibang lo mai thei ai cia maw. Tua pen kitheisiam ni in ah, comment khawngah khat le khat a kilawm lo zah dong comment-te pen hi thei nak leh kikoih kei ni cih khat mate. Ngaihsun leng ei mi khat in ah mi tungah tua bang va kampau ding danin kituat leng hi thei taktak sam lo. Tua i cih a social media i cih zong pen mi khat i lungsim nasak mahmah thei, mi khat i vang zong kepsak thei, kiamsak thei zah khat a power nei ai cianga comment dan kisiam ding, thapiak dan a kisiam Zomite hi hang. Mate, lungdam. Tuna i gen nop taktakte gen pan ni maw. A masa i gen ding pen Kawlpi, Zosuan, Zota, deihkaih vanglak i ci diam, Zomi suan, Zomi tate tenna Kawlpi i cih pen Sagaing Region, Myanmar gam, Burma om hi in ah, tua sungah pen tuni a bang thuthang om hiam cih leh, Kawlpi khuasung pen a lian mahmah hi in ah, tai kua, tai 10 phial bang a pha hi in, tua mun lai a kici, amau i tai tehna, tai i cih teh Mar maw, Mar tehna pana tai sagih huamna teng pen mun lai veng kici in ah, tua mun lai veng ah pen bang tam hiam cih leh, Zomite tam, Falam zong om, Mizo bang tam mahmah hi in ah, tua lakah pen tuni bang thu piang hiam cih leh, SAC te in ah, Burma government in ah mi kua man ai ve. Hih mi kua a matte uh pen bang dingah ahi uh hiam cih pen kithei lian lo napi in tua thupiang pen lamdang deuh. Nidanga SAC te in ah mi a mat uh cianga va paipih, mawtaw tungah va puato in ah, amau i deihna mun, training a piak nopna munte vuah va paipih in, tua training va pia in ah, tua khit pana front line khawngah va puak cih dana a va khahkhiat uh hi in ah, ahih hang tu tungate ciang hi leh bel Pasian thupha tawh suakta uh ci ni, suakta ka cihte na ngai lecin, va man uh in ah, amau pen bang hi hiam cih leh tua mi kuate in ah an sai i ci dia, ahih kei leh restaurant ah phe kikap, saklam lam ka lam a ten bang i ci tam, phe kikap i cih teh tua A khawng D khawng om in ah, laidal neu, tua bang ahi a, thei khang mah teh, a Mangpau in tuate a kikap uh hi in ah, tua SAC te va pai in ah, tua a inn neite pen teng 15 ngen, teng 15 hong pia un, teng 15 i cih pen lak 10 le lak 5 hi in ah, India sum a hi leh pen 15,000 kim hong pha ding a pia, 18,000 peuhmah hong pha mai ding ci o, tulai sum khek tawh i tuat ciang. Ahi hang a kampha mahmah pen a inn neite hi mah na ven, tua restaurant a a tu a ne a kimawl mi kuate pen kampha mahmah mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh amau pen a mat uh ciang a, a tamzawte pen sum tawh tat theih a om lo in ah, front line a puaksuak hi in ah, a nuntakna uh beisuak cih pen a tamzaw hi in ah, ahi hang tu tung a te ciang a lak 5 ta, Burma lak 5 ta hi in ah, a nget tuate kiangah, no pusuak nuam maw, front line paisuak ding ci ngen in ah, tua ciang a a innkuanpihte uh va hopih in ah, lak 5 tawh hong kitan nung ei ci in ah, lak 5 tawh mihing khat ciang a lak 5 ta, Burma lak 5 ta tawh a suak ta uh ahi ve. Tu tung a te pen kampha mahmah, Pasian in ompih mahmah cih ding hi. Ahi hang a thupoi khat a bel, kua mi kua sa, kua minamte cihte thei kha lo cih ciat leh a min a puam thei lo hi teh, tuate bel thupoi pian ci ni, ahi zong i gen loh hang a phamawh thute hong suak lo sa mai teh, bang khat gawp sam kei mah de. Tua hi in ah tuni a te bel a kiman veve SAC kumpi galkapte i mimatte veve lakah a kampha pawl hi cih khat tua ni. Kawlpi thuthang gen ni maw. Tua kawmkal a khat kong gen nop bang om hiam cih leh, zan a sanggamnu khat in ah Burma lam a Zosuante bangzah bang om ding hiam, ei mi Zomite bangzah bang om ding hiam cih dotna hong dong in ah, a tom pak a, tom kim cing a hong gen ling in ah, i et tak ciang a Tonzang myone sungah pen tu laitak bang mi galtai mahmah ciang a 30,000 pen om lo mai thei. Tedim sungah pen 50,000 om mai thei. Hi in ah Kawlpi ah bel teng khat peuhmah om ding a kilamen. Tua bek lo, Kali Kabaw hi, Mungyua lam ahi zong a, Kawlpi ahi lo, Khampat khawng ahi zong, i Zomi tampi takte tenna teng tuat leng pen Kawlpi cih i huamsak ding hi lehang, ahi lo, Kawlgam sung bup huamsak lehang pen Tonzang, Cikha, Tedim, Kawlpi, Khampat, Vaivet, a tuamtuam huamsak ding hi lehang pen tu laitak Kawlgam bup lian a bel Zomite Yangon khawng ahi zong mah de, Mandalay khawng a tuamtuam huam hi leh pen teng nih bang a om mai tam ka cihna khat om. Ahi hang teng khat le lang nuai bel om in um keng, teng khat le lang, teng khat le lang ka cih ciang lak khat maw, lak khat le a lang tungsiah peuhmah om hamtang ding hi cih um ing ei, tua hong dawng pak ing ei maw. Ok. Tuna a nihna ah zan a i gen pen hi leh CNA in ah CNDF te mun va la cih ciang hi ven. Ahi hang tuni a thu pen tawmcik khat hi ci confuse hiauhuauhuai kei pian in ah bang om hiam cih leh, pawl khenkhatte na gen ah CNF in ah CNDF te i headquarter Rili camp pen hal hi ci. Ahi hang a khat ah bang na ci gen leuleu hiam cih leh, ua lam pan hal hi lo in ah CNDF te in ah amau i headquarter pen va ngah kik ci ahi ve. Va ngah kik in ah ahi hang a sungtawng a khat bang om leuleu hiam cih leh, tua C ci ziauziau ni maw, a min lawh dandan zong nawngkai lua. C lamte i cihte CNF hi pah maw. C lamte in ah Falam khuapi sung pen lut zo ta hi ci a lai kigelh leuleu. Hihte pen official pian ahih ciangin ken zong gen ngam bek hi ngei maw. I khelh khak leh zong a khial hi mai ci mai ni maw. In ah lut zo in ah kikapna pen nasia lua ci. Tuni a kammal zat et le hang in ah bang kimu thei hiam cih leh, lut hi cih leh pen kikap bang ahi a, lamlai ah a buaisak om lo hi leh kibang. Ahi hang lut zo ta ci in ah tua kawmkal ah kikapna nasia mahmah ci ahih ciangin a lut nading uh pen kikap cih tak a kikap cih pen kimu thei ahi ve. Ahi hang a media pawlkhat in kikap hi bah, a tuamtuam omsak lo in tua in a kammal zat pen lut zo ta, i telsiam hia, lut zo ta ahih ciangin tua kinawkna om cih pen a kilang hong hi pah. Tua ciang hih Falam khuapi zong C lam pan a lak sawm hi in ah, a khat lam pan, Laizo lam pan, CNDF lam pan pen nang ding ci. Bang hang hiam cih leh amau i laksa CB te tawh Chin Brotherhood i cih ei Zomi sung pan, a tuamtuam PDF Zoland ahi zong, tua khit takte kuate pah lai dia hia, Zomi sung pan a diak a PDF Zoland suak ve maw. Tuate tawh kipawl a lakna uh hi in ah amau zong nang ding ci in ah, tun lut zo ci in ah. Tua ahih ciangin hihte kikal zong pen tu laitak a dinmun hong sosang kei. Tun bang nasia deuhdeuh hi in, tua kawmkal ah mi khenkhatte in a cih tak a, ZRA EC in zong Tonzang kap mengmeng un a cih takah ei pen mipi i ciangah thu pen ei gel theih banga om loin, ahi hang ei lunggulhna hi le bel tu laitak pen amau zong buai khop mahmah ding ahi ciangah EC te bang Tonzang va lut le deihsak i ve maw. Ei zong lunggulh pong ei a thu a, ahi hanga a sungtawngah na sem loh bang thu teng piang ding bang, supna om ding, metna om ding, kikoici thawi ding cih pen ei sai theih loh ban ahih teh tuate pawl pen gen vet dah zaw ni in i muhna om phial zong mah de, a bangbang hi leh ei zong hun khat teitei ciang Zomite i gam ngah ding hi hang, hi ziau tua pen a toma gen ni maw. Tua khit takteh a khit a dinga Oman ah numei khat kithat in ah, Kawlten puaisa i cih pen Mangkama agency, ok, agency hi mate, puaisa man mah ing mate. Agency nu pen kithat cih om ahi ve Oman ah. Bang dan, bang hang kithat hiam cih leh Kawlgam mi khat sawt nai lo khat ah a tung tawh a vai lem lo hi in ah, koici dan hiam cih leh tua a tung nu in ah a omna inn pen lemsa lo ai tam. Lemsak loh ciangah tua agency nu kiangah va ho, va kikum uh in ah, a thu lem thei mahmah lo ai ciangah temtah tawh dawt lum hi kici in ah. Hih Oman pen ei mite zong buai mahmah khop maw, nung a zong tua ba, a tuamtuam hi ci tamsak uh in ah. Oman pen mi, inn a om nu le pate in i lamet zah a sum zongte in nuam na sa lo, baih na sa lo. En pen i ngaihsut pakah amau pen TikTok khawng ang lamlam uh in ah, bangci dia, video khawng kizaihzaih uh ciangah nuam a sa lo ding dan a va tuat kha in ah, a taktakah amau zong nuam a sa lo na hi khol lo in ah. Mihing i cih pen i sungtawng taktak sangah i puatham taktak pen kipulak khia hamtang den zaw e. Tua ciangah hih dante pawl ciangah i theih ding khat, sum zongte pen thanem hun a nak tam lua, lungkiat hun a tam lua hi cih pen i lam a ten i phawk siam ding kisam. Tun tua nu bang hi le pen a lungkia lua hi ta. A pute omna pen, a pu a omna ci ni ei, lemsa lo lua ciangah, agency nu tawh kihoho ciangah kiho thei lo ai ciangah a tawpna ah bang hehnapi nei hiam khat hi ding ai ve, tua tawh va that lum cih pen tua thuthang om in ah. Midangten pen a genna ah amah pen a bangci deuh hiam, inn nasem a kipai, sum zong a kipai khempeuh a lem cih bang om ngei kei ci ai ve. Tua hi in ah hih tungtawn a thunget kicial nuam hang, bang hiam cih leh i Zoliate zong Oman khawngah hon khat om ai cia maw, tuate a dingin zong thungetsak ni maw Zomite. Ok, tun a banban a paisuk deudeu ni maw. Tua khit a bang leuleu hiam cih leh Kawlgam vai lut leuleu ding hi se hi ve. SAC te pen Nawngchu khuapi tung dek ta cih thulu khat kong guan hi in ah. Nawngchu i cih pen hih podcast a ngai denten na mitkha na bawl theih loh hang a thu khat tel pian ta ding hi ve. Bang hang hiam cih leh Nawngchu i cih pen Palawng mite, TNLA i cih Ta'ang galkapte i ukna sunga om hi in ah, amau a dinga mun thupi mahmah khat hong suak, galvai a mun thupi mahmah khat hong suak, a zenzen a Manli bang va do nuam uh hi leh tua Nawngchu pana lem. Tua bek tham lo a mun tuamtuam, van manpha, go manphate pianna tuamtuamte va pai ding uh hi leh tua khuapi pana lem. Tua mah banga a langlam khat pan SAC te lam pana tua khuapi Nawngchu City i ci dia, Nawngchu Thawng i ci dia, tua ngah le uh pen dena mah i ci. Ama a lam pan, SAC lam pan ciang ahih leh Kachin gam ahi a, tua Shan State sunga khuapi tuamtuamte pen lem. Tua bek tham lo a Manli khawng pan ahi zong mun tuamtuam a region tuamtuamte pana galvan puak ding khawng, puaksuk puaktoh ding van, mi neng, thau neng puak nading hi leh tua khuapi ngah le pen amau a dinga tampi tak hoih ai cianga a nih va tuh cih taka kituh hi in ah, tuma kha tampi lai-a, kha khat kha nih, kha tampi lai-a kido hi mah a hiang, kha khat kha nih a diaka pana deih phataka kikap uh hi in ah, Kawl kumpi in lak sawm ngiat, yaten piak sawm vet lo. Tua ciang amaute kiau pen nak kap citak kikap hi in ah, Kawl kumpi in bang pen mi 6000 val bang zang di ci a ve. Tua kawmkal ah pen bang hi lai hiam cih leh drone bekbek pen tampi tak tua zong zang khin ta. Tua khit takteh bompi tampi tak khiat, leilam pan a zawh kei uh leh vanlam tawh kap, vanleng paisak, bom va khia, mipi tampi si, inn le lo tampi sia, a nai kei vua leh drone va zang, a galkapna kilometer 100 bang a tukte zong va zang, tua a nai kei leh vanleng mah va paisak zel, va khia zel cih dan hi in ah. Hih khuapi pen a nih tuak a dinga thupi lua. Pawlkhat ten lah pe nuam lo, khat ten lah ngah sawmte ta cih dan hi in ah. Hih tegel kikal ah zong pen China kumpi in, ei Zomite pau in ah Sen kumpi in ah negotiation a bawlsak in ah kikap khawl un, ceasefire bawl un a cici hi in, ahi hang a ia lam pan khawl nuam vet lo. A thupoi a pen ci mai ni mate, ia lam pan a khawl ding a thukim zenzen bang hileh a thu kikup sung na ngen mah vua pen ahi lam pan, Burma government lam pan a nawksuk hi den kei, bom va khiat, vanleng tawh bom phiusa va lawn hi den kei, cia amaute kigel kikal ah ceasefire om ding cih pen haksa mahmah thu khat hong suak hi in ah, hihte gel zong bel a thu zak bek zong zak nop mai. Ahi hang a khenkhatte na gen ciang bel hih Shan gam pen siat cih tak a sia, pumpi lam, zatui lam ahi zong siat cih tak a sia, tua lo bek tham lo a thautawi a hat khempeuh omna pen a diak a Shan gam. Shan gam pen Wa thautawite om, TNLA om, SSP te om, MNDAA tampi tak om in ah, galkap tha pen 10000, 12000 nih a pha hi in ah, thautawi lah a vek vua hat gai, a vek vua lah minam tam ahih ciang a, Shan, Red Shan, White Shan cih nangawn a tuamtuam a om hi in ah, amau kikal pen zong kap cih tak a kikap. I theih loh, mate, i theih loh hi kei in, i genkhiat loh hang, amau sungah pen kikapna a nasia lua, amaute sungah maw, ei Chin State sung mah a bang hi in ah, kikapna pen tribal khat le khat a kap cih tak a kikap hi in ah. Tun a deih mahmah uh Nawngcu khuapi pen SAC te nidang zah sangin neh zaw thamtham ta. Cinopna bang lut zo dekdek, la zo dekdek ta hong suak ve maw. Tua hi in Kawlgam dinmun pen buaihuai mahmah, tui khong khangkhang, tua mah zong galkap cih tak a kikap, gal pen vengpak lo ding hi cih et theihna suak pah ci ni. Tua khit takteh Israel in Houthi te tembaw khawlna mun thum kap cih pen zong tawm gen ni maw. Israel te in ah hih Iran tawh gal hong man khit uh ciang a, a nasep dingte uh a diak a amau a lang pan Yemen gam a om Houthi, Gaza a om, bang ai ta Gaza a omte pen Palestine hi lo. Bang ai ta guai ngelh di ve uh a. Tua ciang bang ai a, Lebanon a om Hezbollah te pen nuai cih tak a va nuai veve hi in ah. Gaza bang pen nisim phial a bom khiat, mipi si, Hamas te, ok, Hamas te zong va si hi den kei mai e maw. Nisim a, nisim a, a sep ding uh omte semsem. Tua kawmkal ah Netanyahu in ah Iran tawh bangzah takin ah gal ka kidona ceasefire ka bawl vua, bangzah takin kilemna ka nei uh zongin ah, ko hong langpang hih terrorist, Kawlten tapong, thautawi te pen a bei masiah nawtsiang ding hi ung, beisak ding hi ung, do ding hi ung, a ci ngiat hi in ah. Tuni a pen vanleng tawh Yemen gam a om Houthi te omna mun thum pen dungdung dangdang sa va khiat uh in ah, ka sep dingte mah ka sem uh hi cih a lahna uh hong suak in, Yemen gam zong pen na kidop kei vua leh Israel na nawngkaisak ngeingei uh leh Israel a nawngkaisak gam limlim pen cim ding hi ci ngiap lai ve khauh tak a. Tua Yemen te bangin pen Yemen kumpi in bangci thuhkik ding, bangci kepsiam ding amau gam sunga terrorist te cih pen lunglut huai mahmah suak ci ni maw. Tua khit takteh Donald Trump in ah 40% la dingin ML laikhak cih pen gen ni. Kawlgam pen a siat zah khat a gamdangte muhna pan a ithuai lawlawm lo e, ngaihhuai lawlawm lo in ah Donald Trump pen Kawlgam bek hi lo, mun tuamtuamte pen tariff mate, ei pau a siah, phiangsiah, fiangsiah, bang ai a le. A khawn a ci zong om nin maw, Kawlpau a zang zong om dih teh. Tuate pen a la ngiatngiat, a la ngiatngiat hi in ah, Sente pen tua zah percent la, Russia tua zah percent la, tuate tua zah percent la, ci-a a la ngiatngiat hi in ah. Tuni a bang om sia hiam cih leh Donald Trump in ah Kawlgam kumpipa kiangah, Kawlgam kumpipa ka cih teh Min Aung Hlaing maw, amah tu laitak pen ukna buluh hong suak ahih ciangin a sangte ading Kawlgam kumpipa ken sang hi lo. Ahi hang bang hang Kawlgam kumpi ci ka hiam cih leh, en kumpi nawk zo nai lo deuh i ci-a tua ka cihna hi maw, theisiam vo. Tua in ah tua kiangah bang ci lai na khak hiam cih leh, nang Min Aung Hlaing peuhmah in ah ka gam sung vuah na vante nong puak a leh fiangsiah pen 40%, 40% hong la ding hi ing ci-a laikhak ngiat cici ci-a se hi maw, tua zong lunglut huai sa ing. In ah direct a puak cih bek hi lo in ah, a zenzen a Kawl SAC te in amau i bawl vante, ahih kei leh Kawlgam pan van limlim ahi ve maw. Tua dan i gen ciang i telkhialh loh ding. Kawlgam pan van limlim pen Japan pan na puak a, America na puak zong a, ahih kei leh Mali ah puak phei America na puak zong a, Kawlgam pan van limlim ahih nak a ahih leh 40% hong kila ding hi cih laikhak ngiat. Tua hi ciang a Kawlgam van pen America ah lut ding haksa mahmah ding cih tua zong thuthang om pah ci mai ni mah de. Tu-in ah Bibi in Trump pen Nobel Prize piak ding hoihsa cih pen om leuleu in ah, bang hang a hoihsa hiam cih leh a genna pen nang i nong makaihna, na nasepna, gam khat le gam khat tunga nasepna thu pen hoihsa lua hi ung ci-in ah Trump i min pen Nobel Prize piak dingte lakah hel lai ve. Bangci dia ngen suak lo dia maw, tu kum a dingin ah Donald Trump pen Nobel Prize piak tak hi ci. Nobel Prize i cih a bang hiam cih leh, gentehna mawk a Aung San Suu Kyi in zong pen Nobel Prize ngah ngei ve. Aman bang a hiam cih leh, ama ciang hi leh kilemna ci ngaina. Tun Donald Trump a zong pen kilemna mah hong suak ai ve. Pakistan ten zong Donald Trump pia nuam, tun Bibi in zong pia nuam. Amaute gel a ding bang bel thupi mahmah. Pakistan le India a kido ding pen khawlsak zo, tun Iran le Israel pen kido khin, ahi hang a siat behbeh loh nading a khawlsak pen Donald Trump. Tua hi ciangin nang pen kilemna kumpi hi teh, ahih kei leh kilemna pa hi teh, a peace man ai dia. Tua hi-in ah Nobel Prize pahtawina lianpi, pahtawina sang, leitung bupi theihpih pahtawina hong pia nuam hi ung. Israel mite khempeuh aitangin ah hong gen hi ing, va ci seisai se ve maw. Tua hi-in ah leitung pen thu hoih tampi zong a piang mah bangin tua thu hoihte a pian theih nading a nungsangah mite na limsem mahmah. Tua kawmkalah thusia pen tampi tak piang, tua thusia a piang nading mah zong mite na limsem mahmah. Tua kawmkalah ei khat le khat i kit ding thupi hi lo hiam? Tua kawmkalah i Zogam pen i hutbit ding thupi hi lo hiam? Zomi Zogam cih i neih theih nadingin ah i omna ciatciat, i hih theihna ciatciat pan thaisan ding thupi hi lo hiam? Mare, tua Zogam humbit ni cih ka thukimte in like na ci lian vo. Ok. Tua hi-in ah lungdam, tutan ciang tha nong piak uh, ka lungdam ngiat. Zomite i omna ciat ah Topa'n kem ding a, ni khat ni teitei ciang Zogam hong pallun ding hi. Amen.